O salutaris hostia, qui celi pandis hostium, bella premunt hostinia, darum orfer auxilium, unitrinoque Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine et termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise in all thanksgiving be every moment thine. our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise in all thanksgiving be every moment thine. glory. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purissima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. Umaw asin salamat sa imo saggod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring kang pagpatawad niya mo sa mga nagasala. Sa muyang asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. Umaw asin salamat sa imo saggod paman. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo, pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan saggod sa pagyadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo saggod paman. Pag-umana naman, nakipati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, saggod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, O patawara patawara kami kami kan sa kan sa mga mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong na ngayon kan sa imong pagkaherak. An inot na maugmahon na misteryo, ang pagbareta ni Anghel kay Maria. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa ruwal daw, itaw mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamayan makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamayan makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamayan makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamayan makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamayan makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamayan makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamayan makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamayan makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamayan makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamayan makasala ni pamibi mo kami ngunyan, Ng Espiritu Santo. siring kang pagumaw sa kaino tunot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urog na nga ipunggayo kan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo ang pagsungko ni Maria sa sayang pinsan na si Santa Isabel. Ama niya mo, nayawang ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral dawi tao mo sa muyangon niya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asing hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kainut-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog ng gayo pag sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang pagkamundag ni Jesus sa Belen. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, puyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw itao mo sa muyang unyan. Asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Pagumana namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kain at ti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na ngay kung gayo kan sa imong pagkaherak. Ani kaapat na misteryo ang pagdulot ni Maria kay Jesus sa templo. Aman niya muna yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Ang sa mong kakanon, sa aral dawit ang sa muya ngunyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus.
Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay, an sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay, an sa imong mal na aking sa Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urog na ngayo kan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo ang pagkawara ni Jesus sa sing pagkakwa sa iya sa templo. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa ruwal daw itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinurok kakarahay sa mababay gabos, sa sinurok pakarahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pag umana na maanaki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-not ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangayong-gayo kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria ang Reyna, inaning pagkaherak, tara kabuhayan, kahamisan, asin pinanarigan niya mo. Ika ang inaarang niya mo na mga isinubol na akin ni Eva. Ikaw pinag-aagaghan niya mo na pinagbabakho as sinanangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo lilingya kami kan mga mata mo maherakon. Asin pagkatapos kay ning pagsubol sa muya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na akin sa Jesus. O maherakon, o maunggayon, o mahamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami Santa Ina ning Diyos. Ang aning papagkanigoon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, nan sa imong bugtong na akihulikan sa iyang pagkanitaw, pagkagadanas sin pagkabuhay liwat. Binalukat para sa moan balos na yan buhay na dahil kasagkoran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya man sa indang mga katukduan. Asin makamtan niya man sa indang kapanugaan. Huli man sa na Keso Kristong kagurangan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngaran ni naman at Aki, ipatang Espiritu Santo. Amen. Amen. Sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Matindugpuan ka pos para sa pagpuon kan Santa Misa. Maugmang mag-awit sa kagurangan, kamo gabos na uyan sa kinaban. Maugmang mag-awit sa kagurangan, Madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Madya
mag-awit na maugma. Sa ngaran ka na maasin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Kan grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos. Asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhanasin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos na samuyang Ama, ang liwanag nin sa imong katotoohan, iyo ang nagdadara sa mo sa dalan ni Kristo. Ikasikwal milugod na mga nagsusunod sa iya, an anuman na tumang sa Ebanghelyo. Hinihinahagad mi huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahaday kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang kapos. Enot na babasahon, pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles, si Esteban panunin grasya, asin kapangyarihan, nagibo nindakulang mga ngangalasan, asin milagro sa banwaan. Alagad nagkapira sa sinagoga, inapod na mga libre, mga taga-Sirin, taga-Alejandria, taga-Cilicia, asin taga-Asya. Nakipagdebate kay Esteban, huli tadainindan na daog, ang kadunungan sa pagtaram na itinao sa iya kan Espiritu. Binayaran ninda nagkapira na magsabi, nadangog mi siyang naglalanghad laban ki Moises, asin laban sa Diyos. Pinaribok ninda ang banwaan, ang mga senadores, asin mga eskriba, dinakop ninda si Esteban, asin dinara sa sanggunian. Dangan pinatubang sa mga saksing putik na nagsasabi, ang tawong ini daing untok na nagtaram laban sa banal na lugar, asin laban sa tugod. Nadangog mi siyang nagsabi, narurumpagon ni Jesus Nazareno ang lugar na ini, asin sa sanglian, ang mga gawi na ipinamana sa tuo ni Moises. Nakaturuhok kay Esteban ang mga mata, ningabos na kaayon sa sanggunian, asin nahiling ninda, an sa iyang lalaugod, garo sa anghel. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbag po kan gabos, paladan ang nabubuhay na matanos. Paladan ang nabubuhay na matanos. Magtaraman intumang sako ang mga mapangyari an sa imong surugoon. Padagos na maghuhurop-hurop kan sa imong pagbuot, an sa imong mga tugon, iyo ang sakong kaugmahan, sinda naguhulit sako simbag po. Paladan ang nabubuhay na matanos. Kan ipinapahayag ko ang sakong mga gawi, sinimbag mo ako. Tukduan sako ang sa imong pagbuot, tawi ako nin pagkasabot, simbag mo. Paladan ang nabubuhay na matanos. Rayuan sako ang dalan kaputikan, asin itao mo ang biyaya nin sa imong pagkamuot, ang dalan nin katutuuhan sa kuyang pinili,
an sa imong mga pagbuot, danay na uya sa tubang ko, simbag ko. Paladanan nabubuhay na matanos. Matindugpuan gabos para sa pagrukyaw, kan banal na Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan masunod na aldaw na masdan, kan mga nagpawalat sa ibong kan dagat na mayo naan sakayan na dating yaon duman. Alagad si Jesus daiman nagsakay kaibakan sa iyang mga disipulos. An mga ini naghali na sindasana. Alagad ibang mga sakayan hali sa Tiberiades, nagduong harani sa lugar na pinagkakanan nindakan tinapay, kan-an kagurangnan nagpasalamat. Nahiling kan mga tawo na daiduman si Jesus ni an mga disipulos, kaya nagsakay pa Kapernaum sa paghanap ki Jesus. Nakuha siya ninda sa baybayon kan dagat asin hinapot ninda, Maestro, kasuarin ka padigdi. Si Jesus nagsimbag, totoong sinasabi ko sa indo, hinahanap nindo ako bakong huli tanahiling nindo an mga milagro. Kundi huli tanabasog kamo, kan tinapay na sa indong kinakan. Dahil nindo paghanapon ang tinapay na nauubos, kundi ang tinapay na nagdadanay para sa buhay na daing kasagkuran. Tinapay na itataos sa indo, kan aki nin tawo. Hulita siya tinandaan nin Diyos Ama. Hinapot siya ninda. Ano ang dapat ming gibuhon tanganing mautubmi ang kabutan nin Diyos? Si Jesus nagsimbag, ini ang kabutan nin Diyos, na magtubod kamo sa iyang sinugo. Marhay na bareta kan kagurangnan. Diyos marhay na aga sa saindo mga tugang. Sa satuyang ebanghelyo ngunyan na nadangog, pinupunan kan kagurangnan an bread of life discourse. Inininhuli ta, hinahanap kan mga tao, an kagurangnan pakatapos yang magibo nin milagro, nin pagpakakan kan 5,000. Sinabihan sindakan kagurangnan na an sa indang isip asin buot, nakasentro sana sa mga hababaw na kamautan, kan sinda nagtiripon asin hanapon siya, ninhuli taaram kan kagurangnan kung ano an yaon sa saindang mga puso. An matawan nin kabasugan, an kamautan kan laman. An mapano nin marhay nakakanon, asin kinabanon nakaugmahan. Mga tugang, pinapagirumdum kita kan pagbasa o kan ebanghelyo na ang pagkabuhay niya to sa kinaban bako sana pisikal ang tinatawan nin atensyon, kundi uhog sa gabos
tawan manin atensyon an buhay espiritual. Kung nagmamaot kita na makaibahan an kagurangnan, kung nagmamaot kita na maging tunay asin dayupot na parasunod kan sa tong kagurangnan, kinakaipuhan na maging pusog an sa tuyang pagtubod asin pagsarig sa iya. Dahil sa nakita nagsasarig sa iya, huli kan mga biyaya na sa tuyang inaako na material. Takonsiring ka iyan mga tugang, kung yaon kita sa panahon na kita binabalo, asin nasa kadipisilan, madali kitang magbutas. Kinakaipuhan na mas pararumon pa niyato an sa tuyang pagkamidbid sa tuyang mahal na Diyos. Siring baga kisan Esteban na iyo ana laman kan sa tuyang enot na pagbasangon yan. Kadakol na inagihan na pagsakit si Esteban, alagad ini sa iyang natagalan, huli tabilog an sa iyang pagsarig sa Diyos. Asin an sa iyang tinataawanin atensyon, bako itong mga material na mga biyaya, kundi itong biyayang espiritual. Bako sana pansadiring mga kamautan asin kapanuan, kundi ang tinaawan nindoon ni Esteban, iyoan kaligtasan asin kamurawayan, kaibahan an mahal na Diyos. Kaya sa tahaw kan mga kasakitan, nagibo niya an sa iyang misyon bilang sarong diakono. Pusog ang pagtubod na maisog na nagbalangibog kan katotoohan kan kagurangnan sa tahaw kan persekusyon asin pagkontra kan kinaban. Aram ni San Esteban na angabos na karahayan asin kaugmahan na itinatao kan kinaban dai maikukumpara sa totoong kaugmahan na mayong ibang makakatao, kundi ang Diyos sana. Mga tugang siring sa nabanggit kan sa tuyang kagurangnan sa Ebanghelyo ngunyan, nahanapon ang tinapay na nagdadanay para sa buhay na daing kasagkoran. Danay man lugod niya tong paghanapon ang sa tuyang kagurangnan. Ninhurita siya ang tinapay nin buhay. Danay lugod niya to siyang akuon sa banal na komunyon na malinig asin daing digta. Giyahan lugod kita kan kagurangnan, asin tawan niya kita nin kusog, asin isog. Tanganing malampasan niya to ang mga kadipisilan sa kinaban, asin lugod, dai kita mawara sa ninhulitan ang sinusunod niya to iyo ang mga material na bagay, kundi mahiling taandalan sa tabang ni Kristo ang tinapay nin buhay na nagtatao sa satuya nin buhay na daing sagkod. Matindog po kita. Mamibi kita sa Diyos amang makakamhan an sa iyang aki si Yesu Kristo na kan nagadan sa krus, dinaog an kagadanan, kan nabuhay liwat, ibinalik an buhay sa kinaban. An sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Na ang bilog na banwaan nin Diyos, mabago sa bagsikan pagkabuhay liwat ni Yesu Kristo,
mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa gabos na gobyerno sa kinaaban urog ng gayo sa satuyang banwaan na dai kita matakot sa liwanag nin katotoohan nagikan ki Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Naan gabos na dukha, mga kapuspalad, mga nagtitio sa sinagihelang, magsarig sa paglaom ki Kristo na nabuhay liwat, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Nakitagabos na uyas sa misang ini tanganing maging pusog an sa tuyang pagtubod sa simbahan asin maglaom sa mga masunod na aldaw ninhuli ta aram ta na si Kristo nasa tahaw niyato mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Iayon man niyato sa satuyang mga pamibi ang mga intensyon na idinudulot sa misa ngunyan. Pasasalamat dinudulot kan sa Dile family, Nolasco asin Grace Castillo, Agnes Solis, Mr. and Mrs. Hamiro asin pamilya, Poon family. Special intention dinudulot ni Rem Kamonayan, asin para man sa kapahingaluan kan kalag ni Rolando asin Dionisio. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, huli kan pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nin sa imong aki, tinaon mo kami nin paglaom sa buhay na daing kasagkoran. Hinahagad mi na itao mo iyan sa mo, huli man sa naki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulo. Inumaw ka, kagurangnan, Diyos ning gabos na dinalang. Ulitasa sa imo, pagkamatinao, nag-ako kami nin tinapay, na itinudulot mi sa ihimo. Bunga kang daga, asin kan bibo, kan mga kamot, nin mga tao, ini magiging para sa mo. Tinapay din buhay, pag umamon ng Diyos sagot paman. Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganin ng sako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako man lugod nin kagurangnan na natang sa imong mga kamot para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan pakiakoan sa mong mga pamibi asin dulot tawan sa moan kapatawaran, tanganing magkanigo kaming mag-ako kan sakramento nin sa imong pagkamuot, inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na ikakagurangnan ipagrokyaw sa gabos na panahon. At ang ngani mas mamoraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay an gabos na isinikwal binabago, asin an karahayan kan buhay ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani an mga langit noon na bertudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit at sindaga pano kan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Malhud Dabi.
Kagurangnan, ikanang kadan banal, borabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singirari, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imo simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos doon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyarian buot mo sa daga ninisiring sa langit. An sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muyang unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadanan sinang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katoninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imo simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong Espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban
tawi kami nin katuninungan. Malahod tabi. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasala asinan sa kong kalag maomayan. Sa diklom nin kinaban, uyan ilaw na nagliwanag, ang kaligtasan nin katawahan, si Heso Kristo na nabuhay liwan. Siyang kagurangan na nagparakan kasalan. Siyang pagkamot na nagdarating katuninungan. Siyang kagurangan na nagdaraning katotohan. Siyang paglaom nagtataon din kusog asin buhay. Mamibi kita. Diyos na makakamhanasin daing katapusan, ibinalik mo sa mo ang buhay, kan binuhay mo si Kristo sa mga gadan, pakusuga kami sa bagsik kaining sakramento Pascual, inihinahagad bihudi kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Han kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sugo nin Diyos ang sa iyang aki sa pagligtas kan kinaban siya namuon asin nagpatawad saksian bukas na lulubngan ta siya buhay tangal daw masirang ta siya buhay daing kahandalan taram ko ng gatsyan ang paglaom na magayon ang buhay ko ta siya buhay.